Sang Suradipati. Ayo. Ayo, ayo. Ayo. Sing dadi orang ngoyong. Agak ngepung di suapa. Rahajeng wengi semeton sareng sami. Rahayu rahajeng. Nyén né. Adi mana liun né? Baik. Né, Bu. Sangkaning iraga subakti majeng ring Ida Betara sareng sami, onyo bébék jambul né. Majambul putih. I love you to you. Ai, tunangan cang mabaling. Adia. Dini malalu. Sing nawang lek, payasan kéné. Kéwala sing apa? Rasa cinta dan sayang, I love you too. Hai. Cang jani bebas. Kena dija ngalih tunangan kang kena ati, kan. Kéwala kumaha sih? Janda pirang. Né, Bu, kanggoang cang nyaplir bedik. Maan sanjungan, kéwala mik né besik kéné. Titiang aturang suksma majeng ring apa panitia song. Taler segong sareng sami sampun prasida ngamelang titiang ngaé usak bangkiang sing apa, titiang aturang suksma. Majeng ring Pak Madé Windra. Wéh. Né, Bu. Tukang sound. Dini ditu ada salon, speaker. Mani suud karya titip sih. Nah, né jani ulian cang ayah dini ring kedatuan sing ja surud-surud ngaturang ayah, ngaturang suksma majeng Hyang Sinuhun. Diapin jumah bu mlingep panciné sing mapung. Sangkaning iraga lascarya ngaturang ayah. Né, Bu. Ngaé usak kenehé pikirané, cang berpikir, japin ngelah, sing ngelah. Masin kompor kang ragatang. Ento mawinan cang ngaturang ayah lemah peteng sing surut-surut japin panci pengorengané melingep jumah. Tuala cang dini maan nunas, wédang ada, susu ada, nasi beléléng ada masih. Oh, komplit. Bagian seksi konsumsi pedalem ajak cang. Gelewin. Ya, ya. Uling semeng Wayan ngaturang ayah dini di parahyangan, sing inget kanti kén makan. To mawinan seksi konsumsiné ngeluhin. Masaut cang. Engkén, Dik. Mai malu. Uling semeng cai ngaturang ayah dini, né ada nasi. Di suud to, suud makan, to ada piring daki to basek. Baik. Adénan cang sing maan nunas daripada tundén cing masa piring. Oh. Kéwala titiang sing sebet ja. Sangkaning ngaturang ayah kanti jani karyané uling telung tiba, telung bulan. Uling telung bulan ngrencana kénkén ban pang pragat karyané madan ngendeg linggih yadnya agung. Ané jani cang ngelah Gusti sané mawasta Hyang Sinuhun Gregét Tunggét sugra pakulun, mangda titiang keni kauput rauh. Baik, adi ramé sajan nyusap kanti cangé. Jeg pesu perlu matah cang. Hah? Adini cang mamarek dadi parekan Ida Hyang Sinuhun di Gandamayu. Oh, ngiringang Ida Hyang Sinuhun, rajan léak dini di kedatuan. Apa bisa? Magenep bisa. Dadi bojoh bisa, dadi léak bisa, randa bisa, magenep. Ayang dadi nak luh jegég bisa. Tuh, Bu. Kéwala cang demen dini mamarekang ngiringang Ida Hyang Sinuhun, selemah peteng maan nasi, buung cang meli baas, apalagi jani jaman baas mael, padi mudah, jagung mudah, petani yang nyancur nih. Nih, Bu. Kéwala ngayah né dini sing cang gén padidian, ngelah geluin, Bu. Cang lah nyama I Kober. Ber, Ber. Ber. Woi, ijo lakon ngeyun né. Ber. Ber, Ber. Oh, layang luyung. Engga, engga, iga dilem, nah, cekem, cekelem. ciber. Udah lah, cang. Gue ganjil sih. Man, ini besar bayu nih. Cai kerawan tuh. Jero mangku tunasang wasupada niki. Iya. Kéngkén nih, payu kerauhan. Om. Wadah. Om Swastiastu sareng sami. Nah, atur, atur malu aja ring semeton. Swastiastu sareng sami. Kayang niki prémbon kari melajah niki. Kayang Indonesia ke napi? Ho! Ulian dekah di kaku, kaku, ki bén. Betul bayuné sih. Dan mau nih lihat penontonnya ini sengaja sih. Awak nomen-nomen ini. Oh, gitu. Wah. Nah, tenang, Ibu. Cang ngeluhin jero mangku, mang kéto sing payu. Cai kerauhan. Nah, nah, lanturang atur. Ih, Dok. Apa? Ini téh megah nih. Nawang ti nih. Apa? Udah lang biaya nih. Sing. Wah. Kurang lebih 2 miliar nggak biaya tawang ti. 2 miliar. Oh. Bisa tekan tuh situ. Turunan siapa dawang? Oh, gitu. Ada, ada, ada nih, Dok. Apa? Oke, tadi sampun prasida ngaturang dana punia itu. Oh, ini madana punia. Ah. Itu nak sangat dia membantu, Dok. Pasti itu. Membantu ini tadi, anu, dan mampu. Ngerti sih? Oh, ngerti. Ngaturang suksma. Ayo, majeng ring semeton titiang sinareng sami, krama sapangepuhan dalem, dalem Nusasari, titiang aturang suksmaning manah, majeng ring semeton sané sampun prasida ngaturang indik punia. Menawi jinah barang, senek, nika sami dana punia seliat uron-uron iraga sakéto. Bener. Oh, cuma sembilan ranyus gén urunan kecil. Iraga dini harus semangat, Dok. Oh, harus gitu. Ini karya agung begini, Oh. Harus semangat 45. Semangat. Nis ke gongé kéto ngono. Adi, mari cang coba ganjurin aja, yo. Maju nih, tadi sentimen aja cang nih. Sing tahu, ah. Cai masih demen ya, cuma rahan mah. Hari mau toplang ya, modal. Dia bilang beli baju, Ki. Bu, ada main kuliah. Besik tu khusus untuk beliau manusia. Do, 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 Pak, do, Pak, sekarang. Mulai ya. Iya, harus semangat, Dok. Oh, harus lembut, ada semangat, Dok. Ada gedangnya juga nih sih. Ada sih. Ada purane gimana sih? Gedangnya kene sih, Pak Dawang sih. Keke gedang. Masalah pribadi tuh kurang gitu. Ah. Bukannya, kacang madam. Oh, pulas, pulas. Anunya jadi. Apa tuh? Oh, yang biasa mau bapak, tember nanti. Oh, mau bapak kurang lagi. Bangun, Dok. Ada apa, Mak? Ada apa, Mak? Baik. Sing nyapa sesaut, kurang cima papa. Oh, Mama. Oh, cai mau Mama. Kene, Mama. Oke. Pak. Ini karya buka. Baru ini taman. Harus baru. Ini orang boleh yang banyu atis. Apa tuh? Sing lapis. Oh. Sing lapis, Julian, kurang ci nagih kamen jak kebaya sih gitu. Berpikir dengan apa? Oh. Ayo, ini 30 tahun sekali nih, gua berpikir nih, itu usaha pipis. Oh, gitu. Iya. Oh. Ya, terus nggak boleh nih. 700 nggak? Woi. Dia dapat berapa juta? 2 juta, Bang Ji. Jalan ke grup. Baik, liu Cina pipis, ah. Negara maksudnya negara. Negara ada di kurang dia. Mata cuma set. Pak, pipisnya malah pipisnya tadi. Woi, apa dah beli itu? Kayak kalau dalam harus ada punya. Woi. Pak, pikir jangan leng-leng. Majeneng celana dalam songket jeneng belina, mahal ya. Nah, soro kelas satu. Oh, gitu. Zaman jani kan gitu modern lolo. Kayak celana dalam buat songket. Begitu tawang ci, bukan ini kan ngaturang ayah. Nari apa lah tuh? Lego. Eh, gedang. Gedang. Nah, itu maksudnya gedang di dalam. Oh. Saya sudah apa? Man, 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 keken. Jangan beli mau punya di sini. Oh. Mulih jangan lima jam sehari, dia tuh nih. What? Berpikir otaknya. Paling ci. Iya, turun cangé nih, sih, bang buaya nih, gitu lah. Wah, semang-semang sih ada. Zaman jani buaya kan berkeliaran berarti. Paling mama. Buaya darat sih. Oh, mama cuma, mama lu gitu. Oh, gitu. Pikir, kalau tikus seret. Bangun, jam terkejut, ya. Oh, terkejut, Ci. Lu sumpah ya, Selo. Eh? Bang, mama nih, gitu. Kaget. Pangling, Ci. Terkejut. Oh. Mama ini suara mama. Ai, Ci. Oh, sungguh, Bang. Sungguh, Bang, mama ini. Gitu, Bang, benges. Oh. Baru ke salon. Ke salon lah gitu. Hah? Jalan ke buru kalanya. Woi. Dari jangan ke pohon. Ke pohon juga pas ini. Mana? Malu buka sana aku ada berangkat lo kata. Bapak pikir jangan ngeleng. Kok saja. Huh. Ulian Subakti kurenan cini. Kan semangatnya kan kurang ayah, Dok. Oh. Itu ya. Kadang sing atuh kadang melingep aja ini cuma sing mampu yang penting mah ngaturang ayah sih gitu. Bener. Oh. Harus semangat. Oh, mah keken terus. Sing ada bener. Lah, Bu. Oh. Wadah. Sing ada bener. Apa kan orang ngisap apa dulu? Ini, ini, ini. Ngangkat gini, ngejar bayu ini hilang tuh nanti. Ulian apa? Ulian grogi. Coba lu ngajani ini gini, Ber. Gitu, Kak. Ulian cerita Cil, iraga harus mengambil hikmah. Ya, benar. Oh. Dasar iraga hidup di bumi ini harus peliunin ngaturang ayah. Benar. Karena orang misalnya pun, ini, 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 ini loh. Oh. Nah, nah. Nah, liu aturan ayah tuh, beribu-ribu macam ayah. Salah satunya? Betul, lu jai gini, Ayah. Ayah. Dini tepukin semeton masih ngayah. Ngayah. Kadang ngancut-ngancut masih ngayah. Naik, masa cuma itu ngayah ngawat, ya? Cuman di pura nya bos jelas sih, lah ati ya. Apa cuma ngayah di pura? Ngayah. Ngayah. Yén cang kan merasa yén bos keliwat cang nak dudak ini sing ada nak ngangwang, lah ati ngorang gitu, acuh-acuh. Oh. Né jani mapan iraga né dah. Cek itu. Amat cibet lah bahan cia. Ulian sekolah né. Hah? Kong minum nih. Oh. Uling tuni jeg. Iya, kebus dia minum. Ngaturang ayah jani. Cek itu. Benar. Oh, nutugang gaé bebedik nih. Kakak baru baca tuh. Oh, bebedik. Nah, nah. Oh, kakak ini. Ih, malu nah. Boleh tuni ada cang sing atuh di. sané kelik-kelik penyingakanné. Niki wau I Soléh niki nggih. Di gladi to sekang gong, bedauh. Jani bedangin, beres sledek-sledek, adi lén sing sekang gong dauh nggih. Dangin-dangin jani sekang gongné. Beluh pidit bener. Biasané tukang gupek nah. Dija tukang gupek sing ada ya. Tukang gupek. Eh, bagus bungan tukang gupek tiang, Ratu. Tepuk tangan dulu. Niki wau ya. Karya agung magrudugan niki adané niki. Wau pireng tiang ada tak ngemel-mel. Kurenané sing ada koné suba semengan. Niki sampun bapak-bapak nggih. Uji nyali niki, persiapan kantongé harus tebel, ten kénten bapak-bapak nggih? Nggih, nggih harus kénten. Cara mangkin nika, ibu-ibu nenek harus wow nika, kamben nika harus kamben jumputan. Ten kénten ibu-ibu nggih? Mapayas pang jegég, kuku pang makuték, kan kénten nggih? Jadi ibu-ibu nenek, ini Déwa Ratu Agung. Nih, Bos. Soléh-soléh gumi Nusasari niki. Cara adan pura dalemné di Melaya, désané Nusasari. Yén jani sekang gongné di gladi medauh jani medangin. Yén tiang lén niki. Di latihané mantep misi niki ngajak-ngajak, mangkin misi ngajak-ngajak niki. Bingung tiang ngadéna niki napi. Ih, ampurayang semeton sami nggih. Niki nak duaning titiang sangkaning meled ngayah mriki. Tepuk tangan ya, Ibu. Ini Ibu baju merah, kayaknya bagus ini semua. Nggih. Tukang syuting masih ganteng nanti. Oh, Pak Wayan itu. Pak bagusannya nyemak tiang tanya, kengken carane niki. Pang jegég tiang pang langsing ngenah di gambarnya nika nggih. Biasa nika harus niki wajib bapak-bapak nuning niki. Yang moto ibu-ibuné kengken carane pang jegég, pang ngenah langsing, pang ngenah ya bodine seksi. Nggak sempat bener nika. Ini harus dipelajari cara memotret anak perempuan supaya terlihat cantik. Kan kénten nggih bapak-bapak niki nggih. Aduh nggih, Déwa Ratu Agung. Nih, sahabat nebet niki. Dadi Sukawirya pada panti tiangé kadi mangkin. Napi té sami mawinan? Titiang mriki nuang jero ring kedatuan Sétra Gandamayu. Ngiringang sapamargin Ida Sesuunan. Sugra tapi pakulun. Mangdané titiang nénten keni ka cakrabawa. Ida sané mapesengan Nyi Krekek Penggeng. Ih, Déwa Ratu Agung. Ten wénten saih pada indik kawisésan jani. Tapi malih Ida mangkin madué sisia sané mapesengan Nyi Ayu Klinyar. Déwa Ratu Agung, niki mbok tiangé paling jegég maketek-ketekan. Malih jebos semeton sareng sami. Yén medal yén mbok titiangé Nyi Ayu Klinyar, sampunang nénten kejut nggih. Minab niki ragané kondén kayeh niki pasti mabuk bengu niki. Pang paling melah jani. Pang sing déwék padidian ngemel-mel paling melah. Lakar kadauhin jani Mbok Ayu Klinyar. Mbok. Mbok. Nggih, kolok. Mbok. Woi, woi. Mbok. Nyén to gelar, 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 gelar itu di jamai. Ibu, koné raméné panjak-panjak semetoné dini, Mbok. Cingakin aé, Mbok. Nyak kelik-kelik penyingakan cara blongkakan sami, Mbok. Rai! Tiang, Mbok. Rai, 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 rai. Pisang sing gokol, Mbok, mana tukang sound aé bagus, né. Suba ramé penonton di jago, eh. Mih Déwa Ratu Agung, itu ramé saja niki, Mbok. Kanti telah pagahané mesuksuk, anaké salah-salah di pagahané, Mbok. Nah, yén saja kéto, Rai. Kéto, tepuk tangan malu Ida Dané sareng sami, Rai. Nah, tepuk tangané penonton sareng sami. Nah, énggal, Mbok, lautang pesuang, pesuang déwék, Mbok, Mbok. Yang kal pesu jani, Rai. Dija né kal pesuang, Rai? Dija kan Mbok kenehné pesu, di sisi apa di tengah? Di sisi apa di tengah, Rai? Nyén takon tiang né, Mbok. Ndang nyalang tukang kendang, Rai. Oké, tukang kendang favorit tiang né. Aduh, itu aku tukang kendang. Tukang kendang, gitu, itu pesuang niki. Aduh, sisi apa di tengah? Mbok, tiang sing jegég, Bang, sing, padahal sing jegég, ya, jegég kok tiang niki. Nah, ini saja di kalangan ini, Rai. Pesuang, pesuang di sisi nak, Mbok. Nah, sayaga ditu, Rai. Suba sayaga pisan, Mbok. Ramané Bukan, malu cingak, itu nonton muni liun, nih. Hah? Bukan. Énggal, énggal. Bukan. Bukan. Satu, dua, tiga. Wéh, wéh, aduh. Aduh, Rai, mana tepuk ini ramé penonton, Rai. Wis aja tepuk cingak, Mbok. Mana kena kemunyian, lalu dia tepuk munyian dingin, Mbok. Aduh, ini Rai. malu pasang, Mbok. Bas rengas bukan, Mbok, tuh. Kéné jani penonton ramé, Rai. Bener saja, Mbok. Mbok sing sabar uling 7 bulan dong ngantiang, Mbok. Uling 7 bulan suba ada Isa itu lakar ada Calonarang. Mbok dadi artis nah sing kéto. Saja, Rai, uling punika ajang-ajang ini kan susu. Seken-seken tuh, Mbok. Dong panitia ada orang punggung, gitu, Rai. Ah, saja, saja. Edengan dari itu bisa, Mbok. Kalau Rai, saya kalau tahu, Mbok. Patuh, patuh, patuh. Alah, sing bumi melincir rasan, Rai. Terus kéto, Mbok. Igel, Mbok, eh. Cara gempa 9,7 skala Richter. Kéngkénang. Sing ngangsur ya, nih. Kéngkén asan, Rai. Yén malih saé dini di gumi. Gumi Melayu, nih. Gumi Melayu, nih. Ada acara cang tadi. Coba ya. Cén, cén. Ngicén. Lah, sing ada, nak mau bayar, Mbok. Mbok, kan mau main jegég dini, Mbok. Saja, Nyai. Saja, Mbok. Tuh, pamit itu, Mbok. Nyai jegég yang cara ibu ni, Rai. Eh, sama. Tuh, Mbok, Mbok kan betul, Mas Emil, ya, tuh, Mas, Mbok. Saja, Rai. Saja tuh, Mbok. Nah, ini saja tuh, Mbok. Kasih ke songsong tukang gupak, sing ngapa bunga tuh, Mbok? Ada, di tukang gupak ni ganteng, Nah, tuh ya, Mbok. Itulah idaman setiap wanita, Rai. Saja, saja, Mbok. Tak, Mbok. Ya, ya. Mbok, ya. Seneng aja dia. Oke, nih, Mbok, engké, nah, menyen demen begini tuh. Bejang, kena truni, ngejohin tiang, Rai. Nah, coba takon, siapa tahu jodohnya, nah, takon dulu ya, lah. Ah, beli kadek. Bilang gitu, nah, oh. Ada sing pesawat beli kadek. Ngomong tahu beli kadek, eh? Suba yang gelang beli kadek. Lamun sing yang kang lama. Sing itu, Rai. Saja, ya, dadi, dadi. Oh, ya, kenyem-kenyem, ya, Mbok. Manis, ya. Manis gati, beli kadek. Rambutnya, senyumnya. Ya. Tuh, ada banyak muda-mudi yang menggelantungan di sana. Oh, keben-keben ibu ada kacamata nih, kan? Halo. Iya, aduh, namanya mau balik, po, Rai. Lah, adi, Rai, harus serius nih, Rai. Nah, ya, kita sampun, jani, Mbok. Iya, sampun. Misalnya, Mbok. Om Swastiastu, semeton sareng sinami. Iya. Nggih, kala tiang aja dari luar negeri, kan? Tiang ulangi malih pisan, nggih. Tiang nyanggra. Om Swastiastu, semeton titiang. Durung keras. Om Swastiastu niki. Bisa aja ngomong Swastiastu kan, jani. Woi, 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 salah. Ih, ini ada musim ini, Rai. Kénkén, sengaja balik ke tukang gongné besik, nah. Aduh, Rai, makujang ya, nih, Rai. Ajak magenting, Mbok. Kadang kok mau gelar gelur, ini, ini, itu gelar gelur, kalau magenting. Ajak jalu magending lah, Rai. Ajak, ajak. Hibur, hibur semetoné sami, Mbok. Apa magentingan sih malu nih? Kénkén jadi, anu sai, Mbok. Anu sai, Mbok, anu tuh gendingan gelar gelur. Sambil naik, Mbok, tuh gending, Mbok. Anu nisa. Saya. Pok, anu itu, tuh, pok, mana? Tiang pacang ngayah magending mangkin semeton. Sinampura atur titiang. Tentu, Pak. Ring semeton sinamian. Titiang dados liku. Wau nglajah durung wénten pengalaman. Aduh. Aduh, Rai. Aduh, Mbok. Lah, ya? Lanjut dulu lah, Mbok. Udah beli kadék. Gendingan, nak, gelang, beli kadék tuh, mau, nak. Udah beli kadék, nunas tiang. Tiang dot ketemu. Beli ditu, magambel tiang dini, melajah ngigel. Ulian beli sayang tiang. Suprai. Kenyang, kenyang, tadi beli kadék, beli nangkok. Coba nih jadi cingak, ini penonton. Jadi jangan beli. Coba lagi jadi beli sekarang. Liu bajang, runone mabal. tepok, tepok, tuh. Yé, ada masih nyelem tongkong. Pisan nak nyelem tongkong. Anak orang, nawang, kong to artiné apa artiné kong? Kong to artiné kera. Nawang, kok gitu? Ah, coba ya, coba. Kong sama dengan kera. Yén makanan kera, singkong. Oh, singkong. Oh. Nawang kong, yén raja kera, sundoko. Kong kera. Kadang kena. Apa? Apa adané? Dongkong. Nah, terus ibu ya. Yén kera ada maunya. Kera ada maunya apa? Demené kan? Kong kali kong. Oh, gitu. Mudah-mudahan niki semeton sareng sami ten wénten sané kong kali kong niki nggih, samian ngayah. Niki samian ngayah. Kang becik dia ngaturang. Waduh. Yé, nuyut di sisi tu. Yang ngatur kok. Jangan baik, eh.